croeso i mae'n mynd lawr. Y merlod Cymreig sydd wedi bod yn trotian yn bert o'n blaeniau ni y bore yma yn y cylch ceffylau. A'r cystadleuaeth o'n blaeniau ni ar hyn o bryd yw'r llunin arweiniol ar gyfer caseg neu adfarch. A gyda fi'n gwylio'r cystadlu mae Emma Edwards o Frydfra Fron Bach yn Llangefni. Emma, gwerthwn ni, beth yw nod y cystadleuaeth yma? Wel, y dosbarth sydd wedi blaen i bod yma ydy dosbarth byddwn ni'n galw'n Hoys Qualifier, Horse of the Year Show Qualifier hwn. A mae'n dosbarth special iawn i'r plant ifanc yma. Mae'n gyd o'r plant yn dan 9 flwydd oed. A mae'n cerdded y gwmpas, a iddo'r byddwn ni'n galw Section A, y Welsh Mountain Pony, y ceffil Merlin Cymraeg, neu y Section B. So mae gen i ddau bryd o fewn y dosbarth yma. A mae'n clas pwy bynnag bydd yn ennill y dosbarth yma heddi, byddwn ni'n mlaen i qualifio ei lle yn y Horse of the Year Show yn mis Hydref fel enni. Yn gwerthu, mae tipyn o gystadleuwyr i gael yn y cylch ar gyfer y gystadleuaeth yma, sy'n arwydd dad, dwi'n siŵr ar gyfer yr cystadleuthau ceffylau. Ond beth yn union mae'r beirniad yn edrych amdano? Achos mae yna ddwy beirniad wrth gwrs. Oes. Beth fydda'r pethau maen nhw'n edrych amdano? O, fel ydych chi'n dewch i gweud, mae gen i ddwy beirniad yma heddi. Ar hyn o bryd, maen nhw'n newid mewn i'r cylch. Felly maen nhw jyst yn cael golwg gynta, cip olwg, ar yr outline i gyd mewn ffordd. Sbïa beth mae'r ceffyl yn edrych fel, beth mae'r eider yn edrych fel. Sbïwch chi, mae'r eiders yn eistedd lan yn braf ac yn bert, smails mawr i'r gwynebau nhw. A mae chi'n gweud bod nhw'n gyd wedi gwisgo'n ddel yma heddi. A mae'r outfit mor bwysig a beth yw'r ceffil mewn ffordd yn cael y llun i gyd. Ydy fe, felly mae pwysau ar y plant ifanc yma i edrych y part yn ogystal ac arwen y ceffylau. A wedyn, fy nhw'n edrych wedyn nes ymlaen, fy nhw'n tynnu mewn mewn a fy nhw'n judio'r ceffyliau ar eu teip o ran y breed description o'r Welsh Pony and Cob Society yn deithas y merlod y cobi Cymreig, ynddo? A wedyn bydd un judge yn beirniadu confirmation, a'r peth ceffil, a bydd y llall yn mynd ar ferbyr reider a'r plentyn ifanc yn mynd efo'r ceffil yn gwneud y sioe bach tu allan fan hyn nes ymlaen. Felly siaradwch ni drwy'n gyntaf de, yr math o beth mae'r beirniad yn edrych am y ffordd mae'r ceffil yn cael ei gyflwyno. Beth yw'r delfryd? Beth yw'r beirniad yn hwylo amdano fe? Wrth gwrs, mae'n un i blant ifanc fan hyn, mae'n gyd o dan 9 mlynedd oed. So mae'n un i'r ceffyl bach sy'n eitha content, dim byd gwyllt, mae'n un i rhywbeth sy'n mynd, ond beth yn cerdded ymlaen, mae'n un i chi gweld rhywbeth yn ystreidio ymlaen, ond ddim mynd yn frisgu fel maen nhw'n gweud, ydy, ti'n nhw'n content. Hefyd, mae nhw angen y ceffyl fod ei ben yn dwt, a bod yn dis, bod plentyn yn gyfforddus, bod y pictwr yn llawn, bod y ceffyl a'r reidr yn edrych yn neis. Ydych chi rhai, wrth gwrs, ifanc iawn, falle rhyw 2 or 4 oed. Wir, mae'r ifanc a hynny ar gael y cyfle yma. Mae rhai eraill yn hynach, falle mwy fel 9 oed, so maen nhw'n hynach. A chithau wedi cystadlu gyda'ch mab chi, Huw, fi oedd ein cystadlu yma. Faint o gamp yw i ddysgu'r grefft o farchogaeth y ceffylau arwen drwy'r cylch? Lot o waith gatre. Llawer, dim jyst troi fan i'n edrych yn ddel, mae'r hyn i gyd hefyd. Ni'n sylweddoli lot o cyfle gwyn fan hyn hefyd, a mae lot o waith glanhau a golchi a paratoi o ceffyl a bwydo. Ond ar ran y reido, mae lot o waith iawn o paratoi. Mae'r plant yma gatre yn reido reit aml, reido cyffylau gwahanol a rhaid gwersi felly, a fel pobl gwahanol yn mwyn nhw cael dysgu. Aml iawn, mae'n haws i plant falle i wrando ar rhywun arall yn troi gwers iddyn nhw, mae'n cael dysgu'n well, na'i gwrando ar mamau hunain aml iawn. Wel, dyna ni, newn ni adael nhw iddi, mae'n gystadleuaeth yn nod yn un yn y cylch cyffylau. Gasgwn ni eisiau twyl fyddan nhw gyd yn cael arni.